PNTL halo ona diskusaun seguransa ba restus mortais preladus na'in-tolu ne'ebé sei translada husi Portugal mai Timor-Leste. Tuir oráriu ba restus mortais husi antigu preladu sira-nian sei to'o iha Timor-Leste loron 1 fulan Setembru tinan 2026, tanba ne'e governu no igreja halo ona preparasaun ba misa no resepsaun restus mortais sira-ne'e, inklui preparasaun fatin iha Praça Tasi Tolu. Komandante Munisípiu Dili, Komisáriu Asistente Orlando Gomes informa, daudaun ne'e PNTL hahú ona diskute no preparasaun seguransa ba iha restus mortais preladus na'in-tolu ne'ebé sei translada mai Timor-Leste no sei fó seguransa másimu durante restus mortais preladus na'in-tolu ne'e iha Timor-Leste. Halo preparasaun ida ba transladasaun restu mortais ne'ebé mak mai iha ita-nia Dili, ita liuliu preparasaun ba seguransas ne'ebé mak ohin ita halo diskusaun ba fatin sira ne'ebé mak ita presiza atu koloka ita-nia membru sira para atu nune'e garante seguransa ne'ebé di'ak para durante loron 10 ne'e para la iha hasoru asidentes ka insidentes ruma durante atividades relijiozas ninian. Agora, husi programa ne'e mak ita halo ita-nia planeamentu de operasoens para atu nune'e ita bele garante katak situasaun seguransa durante atividades ne'e bele la'o di'ak. Tanba ita hatene katak iha momentu ne'ebá ita-nia sarani sira sei barak mai husi parókia sira sei mai halo anima iha ne'e, sei mai reza iha kapitál Dili, iha Tasi Tolu, tanba ne'e mak iha fatin lubuk ida ne'ebé maka ita identifika ona para atu nune'e ita bele koloka ita-nia membru sira durante halo viajen husi fali Dili ba fali to'o iha Manatuto Laleia ne'e mós husi Komandu Munisípiu Dili ita sei koloka ita-nia seguransa sira hotu iha fatin sira ne'ebé maka tuir programa ne'ebé maka iha tiha ona. Komandante Munisípiu Dili hateten dezeña ona planu ba operasaun ba fatin ne'ebé sei koloka membru sira hodi halo seguransa no planu ne'e aprova ona husi parte igreja. Ita iha programa ne'e ke ha'u hakarak fó-hatene katak programa sira-ne'e aprovadu husi igreja. Ne'ebé mak ohin ami simu ona, i agora daudaun ami dezeña ona iha planu de operasoens para atu nune'e bele garante situasaun seguransa ne'e bele di'ak. Agora fatin ne'e maka ita simu husi aeroportu, depois ita simu iha Tasi Tolu, iha Katedrál, iha mós iha Fatumeta, Lahane, fatin hirak ne'e maka ita sei koloka membru sira para atu nune'e bele garante ita situasaun seguransa ne'e bele la'o di'ak. Restus mortais preladu Dom Jaime Garcia Goulart, Dom José Joaquim Ribeiro no Monsenhor Martinho da Costa Lopes iha ona viajen husi Portugal mai Timor-Leste. Restus mortais preladu sira-ne'e sei to'o iha Dili iha loron 1 fulan Setembru, no sei tau hamutuk restu mortál Dom Alberto Ricardo da Silva nian iha Prasa Tasi Tolu hodi sarani sira bele halo veladas, reza tersu no misa agradesimentu molok transporta ba igreja Sé Katedrál Dili. Ekipa kobertura, GMN.